Mennta- og menningarmálaráðuneytið gerir alvarlegar athugasemdir við aðgerðaleysi skólastjórnenda í Garðaskóla í eineltismáli sem þar kom upp. Foreldrar barnsins segjast ráðþrota. Lyfjastofnun hafi undirbúning að dreifingu bóluefnis hér á landi. Innanlandssmitum heldur áfram að fjölga. 21 greindist með kórónuveiruna í gær. Stjórnvöld í Íran segja Ísraelsmenn ábyrga fyrir morðinu á fremsta kjarnorkuvísindamanni landsins í gær. Mótmælt hefur verið á götum úti en alþjóðasamfélagi hvetur til stillingar. Of algengt að fólk sé með virk eða óvirk eða léleg slökkvitæki á heimili sínu sem koma að litlu gagni þegar eldur kviknar. Slökkvilið Fjarðabyggðar hvetur fólk til að skoða hvort þrýstingur sé á tækjunum. Jólalegt var að litast á höfuðborgarsvæðinu í dag þessa fyrstu helgi aðventurnar. Jólaþorpið var opnað í Hafnarfirði og í miðborg Reykjavíkur skemmtu krakkar sér á skaut. Gott kvöld. Fagráð eineltismála og menntamála og mennta- og menningarmálaráðuneyti gera alvarlegar athugasemdir við hvernig Garðaskóli hefur brugðist við eineltismáli sem þar kom upp. Barnið nú í heimakennslu. Foreldrarnir segjast ráðþrota vegna skorts á svörum skólans og bæjaryfirvalda. Málið hófst í byrjun árs 2019 þegar foreldrar stúlku í Hofstaðaskóla urðu þess áskynja að dóttur þeirra liði illa í skólanum og hefði líklega orðið fyrir einelti og aðkasti einhverja hríð. Stúlkan fór síðan yfir í Garðaskóla haustið. Þar fór þó fljótlega að halla undan fæti og foreldrarnir tilkynntu einelti sem lýsti sér meðal annars í útskúfun og áreiti á samfélagsmiðlum. Nú, einu og hálf ári síðar, er staðan þannig að stúlkan í heimakennslu og tekur engan þátt í félagsstarfi. Foreldrar stúlkunar eru ósáttir við viðbrögð skólans, þar sem ekki var talað einelti heldur samskiptavanda. Eftir tilfinningaþrungin fund var foreldrum svo bannað að hafa beint samband gegnum tölvupóst og síma. Síðan þá hafa öll samskipti farið fram gegnum millilið. Í lok árs 2019 leitaði Garðaskóli til fagráðs eineltismála sem gerði úttekt. Þar kom meðal annars fram að skólayfirvöld þyrftu að rýna eigin viðbrögð og aðgerðir í málinu. Þegar ekki var brugðist við því að hálfu skólan sendi ráðu frá sér annað álit, þar sem skólinn var gagnrýndur fyrir að hafa ekki farið eftir ráðleggingum. Í lok júní lokaði þáverandi skólastjóri Garðaskóla eineltismálinu á síðasta vinnudegi sínum. Foreldrar stúlkunar segjast vera ráðþrota og hafa meðal annars leitað aðstoðar barnaverndarnefndar, sjónarhóls og umboðsmanns Alþingis. Í þriðju úttekt fagráðs eineltismála sem dagsett í mars segir að ráðið telji aðkomu sína að málinu fullreynda og vísaði því til mennta- og menningarmálaráðuneytisins. Í byrjun nóvember sendi ráðuneytið svo bréf til bæjarstjóra Garðabæjar, þar sem segir að litið sé alvarlegum augum að málið sé komið í þennan farveg. Í bréfinu kemur fram að ráðuneytið telji ekki samrýmast lögum að skólinn hafi lokað á samskipti við foreldrana og gerð alvarleg athugasemd við það. Þá eru gerðar athugasemdir við að eineltismáli sé lokað af hálfu skólastjóra án þess að fullnægjandi árangur hafi náðst. Í bréfinu brýnt fyrir sveitarfélaginu að á því hvíli lögbundin skylda til að takast á við vandann. Málið enn í vinnslu hjá mennta- og menningarmálaráðuneytinu. Jóhann Skagfjörð Magnússon, skólastjóri Garðaskóla, vildi ekki veita fréttastofu viðtal vegna málsins, þar sem hann gæti ekki tjáð sig einstök mál nemenda við skólan. Framkvæmdastjóri Heimilis og skóla segir að almennt sé fátítt að eineltismál fari á þetta stig í stjórnsýslunni. Það óvenjulegt að mál málefni barna í skólum rati svona langt. Og fari svona langt. Sveitarfélögum beri skylda til að leysa slík mál. Og það er alveg skýrt í lögum. Og það eru ákveðin réttindi sem börn hafa. Og við skulum ekki gleyma því að í þessu máli, burt séð frá samskiptum þeirra fullorðnu, þá barn sem líður illa og búið að líða illa lengi. Og það þarf að finna út úr því, burt séð frá öllu öðru sem hefur átt sér stað. Og mikilvægt bara að bregðast við og að fólk sýni skynsemi og auðmýkt í þessum málum. Það verður bara að halda áfram, þanga til að einhvers konar lausn finnst. Það má ekki leggja árar í bát og skólar hafa mjög ríkar skyldur hér. 21 greindist með kórónuveiruna í gær. Meiri hlutin eða 13 var í sóttkví. Nýgengi smita heldur áfram að hækka og nú komið í tæp 37 smit á hverja 100.000 íbúa. Tæplega 200 í einangrun með virkt smit og 618 eru í sóttkví.
Smittum hefur fjölgað síðustu þrjá daga. Sólveig Klara Ragnarsdóttir, þú ræddi við sóttvarnalækni fyrir í dag. Útilokað að slaka verði á sóttvarnaráðstöfunum eftir helgi? Nei, það kannski ekki útilokað, en það ólíklegt. Við vitum þó ekki alveg hvað Þórólfur hefur í hyggju. Hann var búinn að skila inn minnisblaði til ráðherra með tillögum að svona lítilsháttar tilslökunum, en hann setti þá í ís þegar ljóst var í hvað stemdi og nú að smíða nýtt minnisblað sem hann hyggst skila helgina. En það ljóst að ríkisstjórnin þarf að hafa hraðar hendur því núgildandi aðgerðir renna út strax á miðvikudag. Þessa fjölgun smita síðustu daga, hann má rekja til hópamyndunar fjölskyldu og vina síðustu helgi sem voru jafnvel að hittast bara í smærri hópum. Þórólfur segir þetta undirstrika það að fólk eigi svona bíða með alla hittinga. Nú, við höfum tekið saman raunverulegt dæmi úr þriðjubylgjunni út frá upplýsingum frá smitrakningateymi almannavarna sem sýnir svona hvernig einn einstaklingur sem smitast getur smitað hratt út frá sér, jafnvel þó hann fylgi öllum sóttvarnaráðstöfunum og hittir bara fjölskyldu og vini í smærri hópum. Kona veiktist og fór heim úr vinnu þegar hún fann til einkenna. Hún reyndist smituð af veirunni. Vinnustað konunar var skipt upp í sóttvarnahólf. Með konunni í sóttvarnahólfu voru 5 aðrir sem allir þurftu að fara í sóttkví. Af vinnufélögunum smituðust 2 af veirunni og 1 þeirra smitaði einnig maka og barn í sóttkví. Daginn áður en konan fann til einkenna hafði hún farið út að hlaupa með skokkhópi. Eftir æfinguna hitti hún vinkonur úr menntaskóla í heimahúsi. Allir í skokkhópnum fóru í sóttkví þegar konan greindist 7 manns, þar af smituðust 2 af veirunni. Annar þeirra var í sóttkví með maka og 2 börnum sem smituðust einnig. Konan hitti svo 4 vinkonur sínar sem fóru einni í sóttkví, 3 þeirra greindust með veiruna og 1 smitaði maka og barn. Konan var í einangrun á heimili sínu og maki hennar og 4 börn sem búa með henni greindust öll með veiruna. Vegna þessa eina smits og 4 hópa sem konan hitti fóru 21 strax í sóttkví. Þar af greindist rúmur helmingur með koronaveiruna eða 12 manns á innan við viku. Út frá þeim smitum veiktust svo 7 til viðbótar. Í heildina má því rekja 19 smit hjá 8 börnum og 11 fullorðnum til 1 einstaklings. Nú en biðin eftir bóluefni styttist strax eftir helgi verður tekin ákvörðun það hvort þau bóluefni sem eru svona komin vel á veg fái markaðsleyfi í Evrópu en þau þurfa að uppfylla sömu skilyrði og önnur lyf og bóluefni. Lyfjastofnun er byrjuð að undirbúa innflutning og dreifingu hérlendis. Lyfjastofnun Evrópu nú með 3 bóluefni við COVID-19 í áfangamati sem hraðað ferli til að meta lyf og bóluefni þegar að almenn heilsuvá geisar. Þá styttist matstíminn úr 210 dögum í 70 daga. Stofnunin hefur boðað til funda rétt fyrir jól þar sem ákvörðun verður tekin hvort bóluefnin fái markaðsleyfi og geti farið í dreifingu. Ekki liggur fyrir hvort tekin verður ákvörðun öll bóluefnin eða ekki. Bóluefnin þurfa að uppfylla sömu skilyrði og önnur lyf og bóluefni. Það sem sagt virkni og það eru gæði og öryggi í sambandi við framleiðslu. Svo það hefur ekkert verið slegið af neinu í sambandi við það. Og það hefur að vinna hörðum höndum í að meta þetta með slíkt. Sömu staðlar gilda bóluefnin hér á landi og í Evrópu. Íslenska lyfjastofnunin fylgist náið með ferlinu ytra og undirbúa nú ýmis framkvæmdaratriði. Þetta náttúrulega komið innan borð til okkar að tilliturinn til að okkar sérfræðingar sitja í þessum nefndum. Við erum að fjalla svona hluti eins og gerum geymsluþol, hvernig að flytja þetta, við erum að gera það núna. En þegar að raunverulega líf bóluefnin koma hér til Íslands og við verðum náttúrulega búin að undirbúa okkur fyrir það, þá þurfum við náttúrulega að fara yfir flutningskeðuna þarna hér heima. Og þetta eru svona frekar erfið líf í flutningi en ekkert sem ekki hefur gert áður. Bólusetningu hér á landi hefur verið forgangsraðað í 10 hópa með reglugerð sem heilbrigðisráðherra gaf út í gær. Hún verður gjaldfrjáls fyrir alla. Heilbrigðisstarfsfólk og íbúar og hjúkrunar og dvalarheimilum fá fyrstir bólusetningu. Þegar þessi hópur hefur fengið bólusetningu fá 60 ára og eldri bóluefni, starfsmenn skóla og fólki viðkvæmri félagslegri stöðu. Að lokum verða svo aðrir bólusettir. Ekki gert ráð fyrir að bólusetja börn fætt 2006 eða síðar.
Björgunarsveitir í Reykjavík voru kallaðar út fimmleiti í dag til að leita að göngumanni við Móskarðshnjúka. Maðurinn óskaði eftir hjálp eftir hann villtist af leið og átti erfiðleikum með að staðsetja sig vegna myrkurs. 100 björgunarsveitamenn tóku þátt í leitinni og var notast við ljóskastara og blíðst til að finna hann. Maðurinn var í símasambandi allan tíman og fannst skömmu fyrir fréttir heill á húfi. Hann var hins vegar orðinn kaldur og orkulítill. Tugir þúsunda komu saman í París í dag til að mótmæla lagafrumvarpi sem bannar myndbirtingar af lögreglu við störf ef ætlunin að valda lögreglumönnum skaða. Mótmælin voru að mestu friðsum en þó kom nokkrum sinnum til átaka milli lögreglu og mótmælenda. Nokkrir mótmælendur unnu skemmdarverk, kveiktu elda og köstuðu grjóti að lögreglu sem svaraði með því að beita táragasi. Mótmælendur telja frumvarpi takmarka fjölmiðla frelsi og stuðla því að misbeiting lögregluvalds verði látin óáreitt. Morðið á íranska kjarnorkuvísindamanninum Mohsen Fakhrizadeh hefur vakið ólgu í Íran. Mótmælendur hafa meðal annars brennt myndir af núverandi og verðandi forseta Bandaríkjanna. Stjórnvöld í Íran saka Ísraelsmenn að reyna að koma af stað glundroða í Íran. Mohsen Fakhrizadeh var myrtur þegar skotið var á bíl sem hann var í skammt fyrir utan borgina Teheran. Hann var fluttur á sjúkrahús þar sem hann lést. Fakhrizadeh hafði langt árabil verið fremsti kjarnorkusérfræðingur Írans. Fyrir tveimur árum upplýsti forsætisráðherra Ísraels leyniskjöl sem áttu að sýna að áætlun Írana að auðga úran snerist að búa til vopn og væri því brot á samningi sem þá var í gildi. A key part of the plan was to form new organizations to continue the work. This is how Dr. Mohsen Fakhrizadeh, head of Project Ahmad, put it. Remember that name, Fakhrizadeh. So here's his directive. It's right here. Skömmu eftir þetta dró Donald Trump Bandaríkin út úr samningnum en Joe Biden hefur sagst vilja endurvekja hann þegar hann tekur við embætti forseta. Þetta ekki fyrsti íranski kjarnorkuvísindamaðurinn sem myrtur. Fjórir slíkir voru myrtir á árunum 2010-12 og var Ísraelsmönnum kennt Sú líka raunin nú. Be mogei munaseb mas'ulin marbute pasukh in jinayat ro khahand dad millat iran hushmandtar va hakimtar az anand ke dar dam tawtee sahyonist ha bioftand unha dar fikre ijad yek ashub va balwa hastand Israel stjórn hefur ekki tjáð sig þessar ásakanir. Mótmæli hafa verið í Íran vegna árásarinnar og þar hafa myndir verið brenndar af bæði Trump og Biden. Alþjóðasamfélagið hefur fordæmt verknaðinn en á sama tíma hvatt til stillingar nú þegar stutt í valdaskipti í Hvíta húsinu. Átök á þessum tímapunkti gætu haft slæm áhrif á áætlanir Joe Biden nánara stjórnmálasamband við Íran. Þyrla Landhelgisgæslunar verður ekki til reiðu á morgun eins og stemt hafði verið að en þyrlan reyndist þurfa meiri skoðun og viðhald en talið var. Engin þyrla gæslunar hefur verið tiltæk síðan á fimmtudaginn. Flugvirkja Landhelgisgæslunar sneru aftur til starfa í morgun eftir að Alþingi samþykkti lög á verkfall þeirra í gærkvöld. Allir þingmenn stjórnarflokkanna greiddu atkvæði með frumvarpinu og það gerðu einnig þingmenn Miðflokksins, Viðreisnar og Flokks fólksins. Þingmenn Pírata og þingmenn utan flokka voru á móti en þingmenn Samfylkingarinnar sátu hjá. Ónýtt og þrýstingslaus slökkvitæki finnast víða á heimilum og veita falskt öryggi. Tækin þarf að yfirfæra og endurfylla reglulega, annars hætt við að þau virki ekki þegar á reynir. Aðventa nálgast með sínum kertaljósum og eldhættu. Á slökkvistöðunni á Reyðarfirði á að fara að kveika eld til að slökkva aftur og sína hvernig slökkvitækin geta komið á óvart. Vandamálið kannski fyrst og fremst það að það kannski sjaldan farið yfir þau. Og fólk veit ekki hvort að tækið virtið ekki. Það ekkert að fylgjast með mælunum, hvort að mælunum sé uppi. Nú skulum bara sjá hvernig þetta virkar. Föll virkar alveg. Þetta samskonu tæki. Nú að mælunum fallin á því. Viltu sjá hvort það sé nokkuð möguleika fór því. Það fullt tækið. Og það margt að fullt af fólki sem heldur að tækið sé í lagi. Það var aldrei verið hreift við því. Það fullt. En þrýstingurinn fallinn að þar með tæki eru óvirkt. Stundum hefur verið á markaðnum ýmis konar slökkvibúnaður sem virkar misvel. Oft ómögulegt að sjá hvort slíkt orðið óvirkt eða ekki og dugar oft bara á lítinn eld. Hér erum við svona tæki sem voru stundum seld til að eiga að slökkva. Litla elda, þetta mjög lítið tæki. Ég á að prófa það. Það virkar ekki. Það þetta sturtúli.
Þorbergur starfrækir líka slökkvi tækja þjónustu Austurlands sem hefur gengið í hús og komist að því að tæki eru í misjöfnu ástandi. Hægt að láta fylla á tækin hvort sem í þeim létt vatn eða duft. Dýrara að fylla á dufttækin en efnið á léttvatnstækin ódýrara. Aldrei má setja vatn á logandi feiti en í léttvatni slökkvi fróða og því virkar það mjög vel á feiti og olíuelda. Bestu tækin til heimilisnota í dag, það myndi ég segja að væri léttvatnstækin. Þau eru hann gríðalega öflug. Mjög góð á feitiselda og alla elda sem að menn geta lent í innan hús. Í léttvatnstækinu þarf að láta skipta efni í því á 5 ára fresti. En alltaf að skoða það aflega. Leifu að skipta raflöðurnar í reiskinæranum og þar við flóttaveiðurnar. Að þetta slökku tekjanum lið. Nú það heitti það. Það rétt aðeist. Ferðaskrifstofur hafa orðið varar við aukin áhuga á sólarlandaferðum eftir að jákvæðar fréttir af bóluefnum fóru að berast. Neytendasamtökin segja að réttur neytenda sé skýr ef þeir vilja hætta við ferð eða hún felld niður. Nú þegar skammdegið að hellast yfir okkur að fullum þunga, veðrið að vesna og landið hálflokað, væru eflaust margir Íslendingar tilbúnir að skella sér í sólarlandaferð, flatma á ströndinni og jafnvel fá sér eitt ískaldan. En yfirleitt hægt að fara í sólarlandaferðir á næstunni? Já, það að kaupa þær í okkur. Við erum að stefna á að byrja að fljúga núna 1. febrúar. Þá ætlum við að fara til Tenerife og Kanarí. En þegar við ákveða að fljúga ekki jól og áramót? Já, við tókum ákvörðum það að fara ekki núna til Tenerife eða Kanarí jólin. Við bara mátum að ástandið væri bara ekki kannski nægilega gott. Hjá Heimsferðum fengust þær upplýsingar að hætt hafi verið við ferðir jólin og í janúar. Fólk hafi ýmist fengið endurgreitt eða ferðið þess verið færðar. Stend sé að því að byrja að fljúga í sólina í febrúar. Hjá ferðaskrifstofunni Vita fengust þær upplýsingar að flogið verði til Tenerife og Kanaríeyja fyrir jól. Allir sem keyptu sæti í þær ferðir hafi fengið tækifæri til þess að færa þau og fara síðar. Frá og með byrjun janúar verði svo reglulegar ferðir í sólina. Þeir sem bóka í þær ferðir geti hætt við og fengið fulla endurgreiðslu eða breytt ferðinni sér að kostnaðarlausu. Þessar ferðir frá með 1. febrúar, getið ábyrgst að þær ferðir verði farnar? Eins og staðan í dag, þá það á öllu, nú við stefnum á að fara. Það náttúrulega hefur margt breyst hérna síðustu mánuði og við höfum þurft að fella niður ferðir. Ef það gerist, þá erum við náttúrulega kúnin í 100% ábyrgð eða sem stýrinni hann hefur rétt að fá 100% endurgreiðslu sem hann fær. Vill hann eiga inneign að ferra síðar þannig að kúnin aldrei að tapa neinum peningum. Breki Karlsson formaður Neytendasamtakanna sagði í samtali við fréttastofu í dag að fólk þyrfti að hafa í huga að aðstæður og reglur varðandi sóttvarnir eru mismunandi í hverju landi og geta breyst fyrirvaralítið. Neytendasamtökin hvetji fólk til að kanna vel skilmála ferðaskrifstofa, einkum skilmála sem taka á óvæntum uppákomum. Breki segir að ef ferðaskrifstofa fellir niður ferð, eigi neytendur að fá fulla endurgreiðslu. Þá geti neytendur afpantað pakkaferðir og fengið fulla endurgreiðslu vegna óvenjulegra og óviðráðanlegra aðstæðna. Hjá Heimsferðum og Vita kom fram að sala á sólarlandaferðum hafi tekið að glæðast eftir að jákvæðar fréttir af bóluefni fóru að berast. Ingibjörg hefur sömu sögu að segja. Það að tekið inn bókun og bókun og fyrirspunni fyrir sumarið að byrja að berast. Fyrsti sunnudagur í aðventu á morgun og víða jólalegt að litast. Í miðborg Reykjavíkur voru krakkar að skemmta sér á skautum og í Heiðmörk voru fjölskyldur í leit að hinu fullkomna jólatré. Það var líf og fjör á tósplan í Hafnarfirði í dag þar jólaþorpið var opnað. Ljóst var að faraldurinn hafði ekki kveðið niður jólaandan hjá þeim sem mættu. Við ákveðum komið upp núna, áðum það verður meira, á meðan að verður svona fátt hérna og svo höldum okkur heima restina. Já, við komum alltaf hingað. Eruð komin í jólaskap? Já, ertu komin í jólaskap? Já. Þeim finnst ég vera komin fullt mikið af stað, en við erum búin að vera mjög mikið heima bara í föndrinu og svona, nú að banta okkur aðeins svona fagmannlegt skraut. Þetta svolítið klaufalegt heima. Jólabasar hringsins. Árlega hefur verið mikill handagangur í öskjunni á jóla- og kökubasar hringsins og kökunar jafnvel verið uppseldar einungis klukkutíma eftir opnun. Vegna samkomu takmarkana er basari með breyttu sniði í ár og hafa hringskonur komið sér fyrir í verslunarrými í Smáralind þar sem opið verður til 7. desember. Er verið að baka jafn mikið á kökum og er eftirspurnin jafn mikil? Já, eftirspurnin er bara svipuð, þetta er bara dreifisalan
og þá semst við skiptum okkur upp í hópa til þess að baka þannig að þess að ferskast. Og það var heldur betur jólalegt að litast í Heiðmörk í dag, en jólamarkaður Skógræktarfélags Íslands haldinn allar aðventuhelgar við Elliðavatnsbæ. Þeir sem vildu vera snemma á ferðinni í jólaundirbúningi gátu keypt jólatré á fyrsta söludegi og gætt sér að heitu kakó í leiðinni. Það bara rýkur út, rjúkandi heitt. Við erum að fókusera svona á upplifun utandyra og að fólk komi bara vel klætt og njóti þess að vera hérna, einmitt, að upplifa og komast í jólastemningu svona utandyra. Þá var skautasvella á Ingólfstorgi opnað helgina. Því nú skipti tvennt vegna faraldursins og færri komast að í einu, en það skemmti ekki gleði krakkana. Hafið einhvern tímann skautað áður? Ekki ég. Og er þetta erfitt? Hvers vegna þetta gaman? Út að maður fer áfram og það bara gaman því það jólalegt. Já, og þá skulum við huga að veðrinu. Lítil lægðarbóla nálgast landið í kvöld með austlægari vind og rigningu eða slyddu sunnanvert landið. Snýst í norðlæga átt á morgun, strekkingur fyrir austan, en annars hægari snjókoma eða slydda en léttir til sunnan og vestanlands hiti 0 til 4 stig. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum. Og við skulum sjá hvað Einar Örn Jónsson ætlar að bjóða upp á í þeim í kvöld. Karlalandslið Íslands í körfubolta vann öruggan sigur á Kosovo í undankeppni HM 2023 í dag. Ísland á toppi riðilsins á fyrsta stigi forkeppninnar. Kvennalandslið í fótbolta komið til Ungverjalands þar sem liðið leikur lokaleik sinn í undankeppni EM á þriðjudag. Þannig að þetta verður bara vonandi bara skemmtilegur dagur. Og Manchester City tók Burnley í kennslustund í ensku úrvalsdeildinni í dag. Þetta, Formúla 1, skíðaskotfinu og sitthvað fleira í íþróttum eftir andartak. Þá ætlum við næst að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Mennta- og menningarmálaráðuneyti gerir alvarlegar athugasemdir við aðgerðaleysi skólastjórnenda í Garðaskóla í eineltismáli sem þar kom upp. Foreldra barnsins segjast ráðþrota. Lyfjastofnun hefur hafið undirbúninga dreifingu bóluefnis hér á landi. Innanlandssmitum heldur áfram að fjölga 21 greindist með koronaveiruna í gær. Stjórnvöld í Íran segja Ísraelsmenn ábyrga fyrir morðinu á fremsta kjarnorkuvísindamanni landsins í gær. Mótmælt hefur verið á götum úti en alþjóðasamfélagið hvetur til stillingar. Jólalegt var að litast á höfuðborgarsvæðinu í dag þessa fyrstu helgi aðventunar. Jólaþorpið var opnað í Hafnarfirði og í miðborg Reykjavíkur skemmtu krakkar sér á skautum. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í bili, áfram fréttir auðvitað í útvarpi og rúf.is allan sólarhringin. Minnum svo einnig á rúf appið en takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best. Á rúf í kvöld. Hrollur er leikinn og tölvugerð ævintýramynd byggð á frægum hryllingssögum.